Hello, mun chom chom a ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin ka channel a kahilim kit uvin. Chule eilungset eingailu a ka channel support hin bol jing jing ho jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh jing tauhen. Chule tuni nikho a hi, vannoiya mi minthang mi ni, athi masanga athusei hon hi, eiho ahing nalai ho kihilna dinga thu hoitah ahi jeh in hin sei inge kating. Chule hichea kona chu, mihem tahsa damtheina hi alhahsam tengle, hinkho ima ahilou dan, hinkho chungchang ihet theina diuvin ana sei u hite. Hiteni chu koimacha dang hilouvin, Crista Rodriguez toh Alexander the Great ahi lhonin ahi. Crista Rodriguez kitinu hi, ama hi 1978 kumin ana pengin, nungah melhoi tah chutengle fashion designer minthang tah, lekhabu jih them khat jong ana hi in ahi. Hinlah vangset umtah in stomach cancer ana nei jeh chun, 2018 kum chun ana thi tan, aleiset hinkho ana bei tan ahi. Chule ama athi kona athusei som, mi lungthim tongkha mama jeng ho chu ahile, akhatna a chun, kal mantam tahtah le kal hoi tahtah ho hi kanei in, hichu ka kalbu a hin akinga in, hinlah tuhin hospital a wheelchair a bou katou tai, tin asei in ahi. Chule anina a chun, vannoiya designer minthang tahtah in von design abol, chutengle von mantam tahtah kengkoh hihen lang, von jat chom chom hijongle, ka in a hin tampi kanei in, hinlah tuhin hospital in eipeh von neocha bou hi kei a dinga kivonna in apang tai, tin asei in ahi. Chule athumna aman aseina a chun, ka bank account a hin sum tampi tah kakikoi in, hinlah tuhin sum ho chu kei a dingin amanna ding aum tapoi, tin asei in ahi. Chule alina a chun, ka in hi lengte in bangin nomtah in ka in chu kakisah in, lupna jong nomtah in kakisem in, hinlah tuhin hospital lupna neocha a bou hin ka imu tai, tin asei in ahi. Angana aman seina a chun, five star hotel khat na konin hotel dang a hin kakichon lele jin, hinlah tuni nikho hin lab khat na konin lab khat sunga hin hospital sunga hin kakichon lele tai, tin asei in ahi. Chule agupna a chun, kasam janna dinga hin parlour sagi lang hi kanei in, hitichun kasam hi hoitah in kachei jin, hinlah tuni nikho hin kaluchang a hin sam khatcha aum tapoi, tin asei in ahi. Asagina aman sei a chun, five star hotel a hin neh le chah jat chom chom tui tahtah kana ne jin, hinlah tuni nikho hin louchang ni le tui themkhat bouseh, chutengle jan tengle hin chi tui themkhat don hi kei a dinga kaneh ding umsun chu ahi, tin asei in ahi. Chule agetna a chun, ka private jet na hin vannoi mun chom chom a hin kaleng lele in, hinlah tuni nikho hin hospital veranda kaphahna dinga hin eikithopi ding mi ni bouseh kangaicha tai, tin asei in ahi. Chule akona a aman seina a chun, ka signature hi mi jat chom chom hi kana pe lele in kana kaipeh jin, hinlah tunia signature kaina ding umsun sun chu hospital a ka medical lekha bouseh hi kei a dinga signature kapeh thei sun chu ahi, tin asei in ahi. Chule asomna a Crista Rodriguez in aseina a chun, leiset chunga in hoi tahtah, kal mantam tahtah, chutengle lenna hoi tahtah nei, furniture hoi tahtah nei a, bank account a sum tampi tahtah nei, minthanna kiti ho hi abona atahtah khatcha aumpoi. Atahtah um sunsun chu thina hi ahi, tin aman achaina a chun asei in ahi. Anina a chun Alexander the Great chungchang hi ana sei u hitin, Alexander the Great kitipa hi gal hangsan tah le mi hangsan tah ana hi in, ama hi July 356 BC chun Pella muna ana pengin, Greek te leng hangsan tah le leng minthang tah khat ana hi in ahi. Chule ama hi June 323 BC kum chun Babylon gam a hin kum 32 alhin hin malaria, typhoid le fever jeh in aleiset hinkho ana bei tan ahi. Chule ama thi kona a officer anuidou ho koma asei chu hile, akhatna a chun, kathi tengle katahsa kathilong hi louthem doctor ho bouseh in apoh dingu ahi. Hichu ipi vetsahna ham iti ahile, mihem khat chu louthem penpen hon jong thina a konin ahuhdoh jou poi ti hi mihon ahet dingu ahi, tin asei in ahi. Anina a chun, lhankhuh chan gei chu Kanei kagou ho, sum le pai ho chu lampi a nahin the dingu. Hichun ipi vetsahna ham iti ahile, mihem khat chu athi tengle, leiset a alemsa anei agou ho sum le pai ho hi khatcha cha ama hin akipohdoh thei aumpoi, ti mihon ahetna ding tin aseiyin ahi. Chule athumna aman seina a chun, kakhut teni hi thikong apam langa hi nahin koidoh dingu. Hichun ipi vetsah ham itile, mihem khat hi leiset a anu oi sunga ahung pen in jong khutguh keu a hung peng ahin, athi teng jongle khutguh keu a kile ding ahi ti hi mihon ahet theina dingin ti hin ama hin aseijin ahi. Ole, Quistra Rhodri le Alexander the Great na kona ijildoh thei u chu, mihem khat hi aleiset hinkho ahung bei tengle hin, adamlai sunga alemdoh sum le pai, nei le gou, nihchen ponsil, melhoina le minthanna, thahatna, abona hi panna bei ahi cheh ti hi imudoh uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a Pathen in damna eipeh sung u hin, inei igou sum le pai te ho hi Pathen lenggam khantou machalna dingin tohdoh u hitin, nelou chalou vaicha genthei ho kithopina in mang leu hen. Hichu eiho dinga vangam a gou kikhol ihi dingu ahi. Luke bung 13, chang 13 a pat a chang 20, 21 sunga hi ivet na hile thusim khat aumin ahi. Hichea hin, mi hausa tah khat aumin, hiche mi hausa pa chun, nei le gou aninglhing mama jingin, sum le pai, neh le chah jong aninglhing mama in, akoina ding jong anei tapon ahi. Hijeh chun aman hitihin aseiyin ahi. Kachangsal chengse philhang ting, asanga lenjo cheh sang kate, chule kalou soh jouse le kathil jouse chua chun koikhom inge. Hitichun ama hin, ama le ama akilhamonin aseiyin ahi. Hichun, kalhagao nangma, kum sottah a dinga thil tamtah kakhol ahi, kicholdon lang, nen lang, chan lang, nomtah in umin, tinge ati. Hichun Pathen in ama jah a chun, vo lungthim bei, tujan a nalhagao nanga kona kalethumu ahitai. Chule, nathilgot chengse chu koiya hitantem, ati. Pathen a dinga houlouva, ama a dinga sum kikhol a chu, chutobang chu ahi ati. Hiche thusim a kona imudoh thei u chu hile, mihem khat hi ijat in, leiset a adamlai sung hin sum le pai ninglhing henlang, nei le gou ninglhing jongle, ahinkho chu apipa Pathen in ahaina hu anunglah tengle hin, ama a dinga adamlai a hou ho chu imacha akipohdoh thei ding aumpon, panna bei ahi cheh e, ajeh chu hinkho hi Pathen a ahi ti hi eimu chehsah uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a, inei igou te ho hi eima dinga mang hilouvin, eima a dinga hou, chutengle mi a dinga vaicha hilouvin, Pathen a dinga hou jo dingin jong ikitem uvin ahi. Psalm number 41 chang 1 na chun hitin aseijin ahi. Mi vaicha khotopa chu anunom ahi. Genthei nikho le Pakaiyin ama chu ahuhdoh teijin ahi, atin ahi. Tuni nikho a Pathen a dinga hou ho chu koi ham iti ahile, anei le agou, angaicha ho, vaicha genthei kithopi ho hi ahin. Hijeh a chu tunia nangin Pathen in phatthei nabohna sum le pai, nanei nagou vaicha genthei a dinga napehdoh chu, Pathen in vangam a nanga dinga gou akhol ding ahi ti hi ihet u aphan ahi. Hijeh chun tunia thilpha ibol thei pat sung u hin, Pathen lenggam khantou machalna dingin ibol thei cheh in panla cheh dingin jong ikitem uvin ahi. First Timothy bung 6 chang 6 a pat a chang 8 chan kahin sim ding ahin, ahin lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi. Ajeh chu eihon vannoi a hin imacha ihin polut pouve. Chule hichea kona jong chun imacha ipohdoh thei dingu ahipoi. Ahin eihon an neh chule nihchen ponsil inei jule, hichea chu ilunglhai jing dingu ahi. Pathen in athu isim u phatthei eiboh peh u hen lang. Hinkho kiti hi inu oi sunga ihung pen a jong, sagoh keu a hung peng ihiuvin, ithi teng jongleu sagoh keu a kile ding ihi jeh uva chu, tu damlai hinkho chomcha inei sung uva hi, Pathen in nihchen ponsil, an neh ding tui don ding eipeh chan chunga hi ilung oi uva, Pathen ithangvah thei uva ahile hiche chu mi vangpha chungnung ihi dingu. Chutengle, leiset a gou kikhol hilou a, vangam a gou ikikhol theina dinguvin tuni nikho hin, Pathen in nei le gou eipeh ho, phat eipeh ho, chutengle, ijakai sum le pai eipeh te ho hi, ama a dinga mangcha dingin jong viewers ho le subscriber ho jouse jong kahin tem uvin. Ahile tunia ka channel hin ve ho jouse nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pathen in na umna mun cheh uva tahsa damna napeu hen lang, chuteng le hinkho chomcha inei u hi ama toh mangkhom cheh dingin hatna eipe jing tauhen.